әнді Сайыр Өткір әтәндінің шындақ рух білен езіп чыққан «Мән Ақ байрақ әміз намлық шеридің бәрін нәйлі». Күштеді ялтырақ, мәрвайыздай парқырақ. Бір чоқы ба асманғы мәғрур беші тақашқан, оның әті хан тәңірі тияншанғы жайлашқан. Мәшіріқтің чықсы аптап, әммеден авал башлап, шу чоққыны сүйіду мәңзіге екіп мәңзін, өтіп оның кешіден ғәріпке маңар антын. Кеші болса тұлын ай, өтмейді онды қонмай. Етті үлтіз әм өкәр, зүхәл білән мүштәрі, оны йоқлап өтіду тазым қылып әр бірі. Ерімейді қыш езі, ақ шайды қар мұзы. Көкіркеге тақағылық тәбі әтінің әркісі, ташын еріп шыққан ұ мөжізі тағы ләйлесі. Шұңлашқымы бұ чоқа, бәзі болып өрліқа, көрінуді көзләге, ақ ічілған гүл кәбі, яки бахар күллері, ақ бұ қонған көл кәбі. Бұны білмей бір жанап, хан тәңіріге бір қарап, дәппәшліді бұ чоқа ирақтың қарымаққа, оқшайдыкен әл болған қошын тұтқан байраққа. Хан тәңірі бұны аңлап, күліп әтті қақақлап. Деді нәді чоң болған беш қапақ жанапсыз, құлақ сілің қалмығай бұ кепіңіз жауапсыз. Дәрвәке, ақ мән өзім, сақал чечім әм үзім. Лекін әргіз әмес мән сіз әтқандәк ақ байрақ, тәбі әтім мүжәзім ақ байрақтың бәк ирақ. Адам ата әм хава, жәннәттін шыққан чағда, тұнжы тұғылған оғлы мәнедім бұ зімінді. Боз ечіп, ұрық шашқан ешіл вады терімді. Нохның кемісі топанда, йол тапалмай азғанда, ағзығы зәйтін шіләп, барған кәптер мән едім, аяттықның нишаны ашы қабар мән едім. Хош мүнгізлік іскендер, башлап келгенді қатар, бұның ғытар елені тосап қойған мән едім, шарқтың күшіні тұнытып қойған мән едім. Ипәк үхіліген карван, қоңырақ жаранлатқан, ашы қадым йоллада, әм қорықшы пасыбан, аш тұз біліп карванға, әм боғантым сайықан. Әй, жанаби мұхтарам, біліп қойым шүні әм, тарық деген кітапның хитіменді пүтілген, ні-ні чигіш түгілі, менің білән ешілген. Хағаз, компас, мәтбә, доры деген мөжізе, мәндің өтіп жағанғы таралған әм кенайген, мәдәниет бөшігін өз қолымды тәвіреткен. Демәк, та әлмі сақтың, бері бар мән ұзақтың. Шүңі бешім ақарған, әтті кейген тоным ақ, лекін өзім әмәс мән сіз әтқандәк ақ байрақ. Бұхөр зімін вәтінім, аңы бағылық жан тенім, чат шақалының ақлығы тарық кәсірінің ұлы, көкі тақашқан бешім шу вәтіннің символы. Қары болып тоссыму, чақмақ келіп соқсыму, игілмәсін бұ бешім мәғрур тұрды әмі вақ, қанда қылып мән әнді болып қалай ақ байрақ. Қалбім қызыл чоқ тұрып, қызыл туғыны көтіріп, кетіп атсам мәрданы челіп жәңді мән дұмбақ, қайсы жүзіңіз білән мені дейсіз ақ байрақ.